Wow, velik pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas, braćo moje, igramo Brawl Starsa i sa nama je tu... Ej, da, nije niko ni danas, ali bože moj, ne vezi, zipa ovo. Danas ćemo, braćo moje, da otvaramo kutiju Brawl Starsu, da igramo malo Brawl Starsa i šta ćemo još, nemam pojma. Uglavnom, imam preko 400 trofeja. Ako se neko pita šta je bilo sa onog mog prošlog akaunta, jednostavno izgubio sam ga i tu, ništa me nemojte pitat. Jebi ga, viće, ostalo sve u tri pip materne, ali nema veze. Također, malo situacija sa Brawlerima je se poboljšala, kao što vidite, doduše ne znam koliko, ja mislim da imam 2 ili 3 nova Brawlera za razliku od prošli put, to jest od prošle epizode. Ovdje imam nešto da kolektam, a to je to lagano, koga ćemo, pa Bardija, gdje je brat Bardi, Bardi najjači, Bardi je najjači 100%, znači ne tu priči, ne za jebancije. Uskoro otključavam Jesse, što je mnogo dobra stvar i bratine moje, vrijeme da uzmem ovaj ofer, znači 2 mega boxa i 170 ovih, eto, upravo tu. A vi, ako još uvijek niste lajkovali ovaj video, obavezno ga lajkujte, znači idemo, braćo, idemo razvaliti taj subscribe, razumiješ, i like button, zašto da ne, ajmo sad, molim te Bože, neki legendary brawler da bude, ajde, jebi se tamo, dajem nešto kako treba, Bolan, nemoj mi, aj, ko je? Au, Penny, Jesse, Penny, pa tebe sam čekao. Pa Penny, moja, tebe sam čekao, lutko moja. Hajmo dalje, imamo još jedan ovaj mega box, ajmo. Ajde, daj mi nešto na kraju, ba. Dobro ja prođe ovdje. Dobro prođe, ja zadovoljan. Međutim, zipa ovo, imam 276 čega, etih, razumiješ, i mogu da kupim ovaj skin. Ja sam odlučio da ga uzmem, zašto da ne, skin mi se sviđa, Bula, gotivim ovu, onu igru sam ga ranije, nisam ga igrao na ovom accountu, ali nema veze, tako da, braćo moja, kupujemo i ovaj skinčić, evo ga, bratine moje, tu je, znači imamo i ovaj skin, ma hajde naleti šta je, druži, ovo mogu kupiti još jedan megabox, neću ništa da kupujem, čekat ću bolje ofere i onda ćemo uzeti. E sad, šta sad radimo, uzmamo Bula, zipa ovu, uzmamo Bula i naravno šta uzimamo, razumiješ, Bula sa skinom, ne seriš one majke. Međutim, šta ćemo tu da igramo, igrat ćemo showdown, solo naravno, i igrat ćemo malo ono pit... Evo Šoneta, bratođo moja i sestre, šta je ovo, ma odi vamo, ma dedo, hođi, naleti, Bolan, pa naleti vamo, ako smiješ, pa tebe sam ja čekao, Međede, pa dođi vamo, dođi mi na Bula, brat moj, lajkuj video, Bola, subscribe-uj se na kanal, a nemoj sada me ko ubije, da ga ne ubijem, razumiješ, hođi vamo, jao, jebat ćemo mene, braćo moja, bješone, što je sigurno je, ohoho, ma druže, Šone kida ovdje. Šone kida, međutim, dobro će biti ako ja ne pokidam, drži ovog, jao, stani jeboti sebi, mati. Jao, ljudi, mene aman jebaše ovdje. Bože moj, o tom potom, šta da se radi, to je to, super, on dok se fajta i Šone će da uzme ovdje ovaj, Ne, drži njeg, budalo, nemoj mene. To, dobro je, odlično, čut, odi vamo, budalo, jao, ne. Stani, mali, odi vamo, mali. Jevo ti, sve mater, jeba me, braću moja, ne, veze, o tom potom, bio je čovjek prejak, što jest, ali mi idemo odmah u sljedeći meč, zašto, pa zato, jel tako, ma ja šta je, idemo, samo jako, samo hrabro, bože moj, znači, razumiješ. Idemo, samo jako, samo hrabro, kako to Šone, brat, voli da kaže, jel tako, braćo moja, pa jašte je, razumiješ, ovaj brat je tu i ovaj brat će me sjebat, razumiješ, zašto, e pa zato, jebi ga, bože moj, ne vezi, idemo dalje, put nas zove, moramo šta, ne moramo ništa, ajmo Šone, puku, okej, ovdje je Jesse, odi vamo, mala, dođi mi vamo, moram, ti sjeban, ajde, čao, zdravo, jao, ajde, ubije, Buli, bravo, Bul, uvijek sam znao da si majmun, van serijski, kao što vidite, jao, pa nemoj mene jebi njeg, nemoj mene, budal, dobro je, koliko mi je ovo pomoglo, toliko možda i nije, ali nema veze, bratine moje, odvam, mali,
Ne. Ču. Dobar. Polako, Šone. Ma polako, Šone, smireno, brate moj. Smireno, nemoj da se žuriš. Ej, Šone, medzjede, polako, znači, opušteno. Ovdje lik. Nije, dobro, idim odmah ovog ovdje da ubijem. Ouuu, ovi se sudarli s ovim ultama, brat mu. Dođi vam, mali, jebem li ti pičkicu, ma... Oho, dobro je, čuti. Ma čuti, oj, bježi, Šone. Ja sam ovo, braću, moje najslabiji. Jebaš i mene. Oj, mali, odvam. Jao, jesam glup, kod tri kurta sam glup. Dobro je, nisam glup, znači showdown. Šone će ovo definitivno da izgubi. Ona ima, brat, 10, ja imam 1. Bravo, ajmo dalje. Međutim, ako ga uhvatim s ovim... Dođi vam, nemoj sad mi bježat. Ma nemoj mi sad bježat, budalo. Evo nas, brat moj, moje braća, malo prije onaj nas izdominirao, realno gledajući to dobro. Ali, bože moj, idemo, put nas zove, moramo poći. Dobro, ajde, što ne uzimaj ovo, dođi sad vam sam da te ja uhvatim u svoje šake. Ma dođi vamo, majmune. Jao. Jao, što je ovo, ovaj krozidove može, jebo, sem family, ba. Jao, pa nemoj da... Jao, gotovo je sad. Gotovo je, neko će ovdje da izgini. Neko će... Drž ga. Drž ga ti... Ma... Jao, braćo moja, šta je ovo? Šta ti je ovo Karlo onaj... Onaj, bolo, što ga imamo šopu da kupi. Drž ga sad. Bravo, Bull, drž ga, eto i mene. Ti ubij njega, ja ću ne. Uja, mame, ja. Jao. Aha. Šta je sad pičko, šta je bilo, siso, a, mene našao zajebavat, ja, kako smo ga u servič, ja i ovaj brat ufatili, ma znači nije imao kud, ba, ma nije imao kud, znači aj zdravo, razumiješ, hajmo dalje, nemoj vam, nemoj vamo majmune, nije ubija sam se, bravo, Hertek Šone, pjeskim se upravo ugasio, ali nema veze šta je bilo, nestalo, mislim, razumiješ, nestalo memorije, jebi ga, ili nestane baterije, ili nestane memorije, znači nešto je sigurno, ali ovdje već vidim da će biti zajebancija, da će biti zavrzlama i ti zajebancija, ma konta, ma jel kom, ma jeste, bo, ma ja šta je, za sve je tako, bravo Šone, stan sad polako Šone, dobar sam, bravo, dođi vam, idiote, dođite, ma dođi vamo, bola, Šone sve ubija, braćo moja, ma pa već 10 imam, pa ajde na lete, bola, pa ajde, vas sam ja čeku, vidi ovog brata, gdje ćeš ti, Šone izdominirao, braćo moja, sve sam ih pobio, znači, hashtag Šone pro dole u komentarima, hashtag Šone pro, znači, ubijstvo, braćo moja, i ovog brata, odi vamo, nemoj sad, majmuni, Ajde, nestaće tebi to čudo, odi vamo sad, pa tebe sam ja čekao, Mišu, tako je, braćo moja, pobjeda, dominacija, znači, ajde naleti šta je, tu kraj priče, okej, super stvar, znači, šta da vam kažem, Pre, zadovoljan sam, da, dobro ste me čuli, imamo još jedan ovaj čest da otvorimo, što je dobra stvar, ajde, daj, dobro, Bardi, dobro, za Penny, imam sad Penny, znači, tu će biti sa Beton, okej, uglavnom, braćo moje, znači, dobre stvar sam dobio u, znači, kutijama, kupio sam skin, zanimljiva epizoda, lajkujte ako ste uživali, subscribeujte se na kanal također, i to je to, veliki pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro. Boy.